Mulia tema dia mata nomor 2 di bata. Dison rodo kami membuat dekke. Didok na tua-tua dekke si tio-tio doon. Asa tioma pernidam muna, tioma parhorasan, tioma panggabian dinalau mangulau ulau muna. Didok na tua-tua dekke si muduru doon. Asa manguduro anak mangudurhon boru di bagasan las ni roha hamuna manguduti akaulau na dipasahat ni Tuhan ta Tuhan muna. Amang boru ni son dek kesahat. Asa saat ni solu masa tubot tean. Sahat mahita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. Utima tajalang ma pamurota. Iya, dihamu parhobas name. STM satahi sauloan dot boru ni hasuhuton asa tapadalan si panganon. Langsung mahita. Tujolo ma parjolo tu meja.